Bâdâ dhâbu para rabu jhâ' sakènga padâ bân orèng binè' dhimèn, ca'èpon, dhing ètab-kètab ka'dissa', mènabi lakèna kènto mangkada lako pas ngoca' sanèka. Èdingngaghi. Kami sabar merasakan lapar, tapi kami tidak sabar merasakan panas api neraka. Ka lakèna, "Ka', perhatikan ghi, Ka', ghi. Ghulâ sabbhâr mon ghun lapar, kèng ghulâ ta' sabbhâr mon maso' naraka. Ngastètè alako, dhigghâl makè ollè sakonè' sè pentèng halal." Lambâ'. Lambâ'. Samangkèn ka'emma ghi bâdâ orèng binè' pas ngoca', "Torè mèyan, Mas, papènter ngèco'." Tadâ', adâ'. Ta' kèra bhunten. "Torè, Mas, mèyan papènter ngèco' lo. Sènga' lo, pasoghi lo, papènter ngèco' lo, dhigghâl makè ta' halal." Ta' kèra ngoca' sanèka, tan. Tapi apalah bedanya kalau selalu menuntut sang suami harus begini, begitu, harus sama dengan itu. Ta' la padâ, padâ soro ngèco' ghânèka. Mandhâr lancar rejekkèna. Bânnè ghun ghânèka, èkabâlâ ghi. Lailah nèka napa ma'nana? Qadar. Takdir. Takdir empèyan sataon ètantowaghi malem ghânèka. Empèyan akabin bân sèra nyamana malem ghânèka. Empèyan matèya arè napa? Malem ghânèka. Dhâddhi mon empèyan marèna Musleh, pas matèya neng taon ghânèka, dâri Lailatul Qadar ka Lailatul Qadar, jhâ' arè napa? È malem ghânèka. Dârâjhâddhâ jhâ' èpatèngghiyâ è malem ghânèka. Tanèna sukses ta' sukses è bab napa? È malem ghânèka. Mangkana èkoca' Lailatul Qadar, Lailatul Takdir. Bânnya' nèka pendapat-pendapat ulama. Sini kan. Jadi, di situ ditakdir oleh Allah, dijelaskan oleh Allah pada waktu itu, pada malam itu, apa yang akan terjadi setahun ke depan. Mangkana empèyan pènta ka Allah. Pèntana nèka, nèka. Malar moghâ ngaollèya dârâjhât sè tèngghi. Malar moghâ ollè rejekkè sè halal barokah. Malar moghâ èjhâuwâghi dâri bâlâi. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Sanèka pènta bâkto ka'dinto. Karena ditentukan. Mulai bila pembukaan itu, kata ulama, mulai dari malam nisfu Sya'ban. Empèyan maca Yasin ri'-bâri'? Berapa kali? Niat sè pertama kaangghuy Jhâng omor. Dua. Rejekkè. Tello'. Mayu molè, yu. Dhâddhi sè tello' ghânèka èbukka', sret, è malem nisfu Sya'ban. Kettok palunya dhâbuna ulama è malem Lailatul Qadar. Dhâddhi pembukaan ngatorraghi proposal malem nisfu Sya'ban. Kettok palunya è malem Lailatul. Begitu. Mala bâdâ sè sanèka. Lalakong. Kaulâ pernah ngajhi langsung ka Kè Khalid Dhahwi Sumber Beringin, pangajiân ngèssè neng è compo' dhimèn. Neng è dâlem Ahmad Jadi nèka. Ca'èpon neng malem Lailatul Qadar nèka bâdâ empa' malaèkat sè èdhikanè bân Allah. Musleh ghâllu. Iyâ, engko' sè apidato. Jhâ' la Kè Faisal, sè rajâ biayana. Arèya, si, talangkong Kè Faisal. Dan ta' abhâsa jhâ' Allah ka malaèkat, masa abhâsa, dhi. Jibril, "Labbaik ya Rabb." Faisal rè dâ' remma taon dâteng. Arèya ongghâ apa toron dârâjhâddhâ? Paongghâ ka'dinto. Iyâ. Ongghâ la. Parèksanè polè. Mikail, "Labbaik ya Rabb." Dâ' remma Faisal rejekkèna, tambâna bânjâr. Tambâi. Bâh, ma' paghi' atanya ka malaèkat, karna jâèpon neng malem nisfu Sya'ban sampè' ka bingkèng, ka'dinto èteliti bân malaèkat, Kè Faisal nèka. Mènta panja, usaha dâ' remma panja. Terros, ta'. Israfil, dâ' remma Faisal, ya. Musibana tambâna panja. Ampon, nèka. Azrail. Wah, rèya bâk nèpot, ya. Dâ' remma tolos matè Faisal. Bentar, Pak. Tapi itu semua atas izin Allah. Bukan malaikat yang menentukan, maka kethok palu jâ, pon Allah. Kènto dhâbuna Kè Khalid Dhahwi. Kamma sè bhendher nèka, Kè? Padâ ta' tao jâ' bhârâng gaib rèya. Sè pentèng la bâdâ keterangan. Mangkana momong mangkèn nèka bâbânnya' empèyan mènta-mènta ka Allah. Bâbânnya' via Quran saè. Mon sè ngobâ nasib jâ' kèra bâdâ ca'-bâcaan ngobâ nasib. Napa? Sholawat. Bâbânnya' mon sholawat empèyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Otabâ, Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman taman. Kabbhina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Terserah empèyan. Baca pon. Pas marè baca sholawat, mator. Sè ghellâ', ro? Pongghâ'aghi dârâjhât abdhina. Palancarraghi rejekkè abdhina. Pajhâuwaghi dâri bâlâi. Pas terakhir, tambâi omor abdhina. Pas empèyan pangoca'. Masa ètambâi? He, sè andi' omor Allah, sè nantowaghi Allah, sè mamatè Allah. Mon Allah la berkehendak nambâi, sapa sè ghighir? Sampèyan ma' malolo dhu maghrib.